Gapu iti ayat ken nabuslon a parabor ni Apo Dios. Datayo manen kakabsat nga inurnong na tapno agmaymaysa tayo. Inikkan na tayo iti maymaysa nga dadagsen ken maymaysa nga panggap. Dayjay makipaset kakabsat iti trabaho na. Tapno intunno aramiden tayo dayjay inted na nga misyon tayo. Kas dayjay ibagbaga iti General Conference kada tayo itata. We are focused kadayjay misyon tayo. Gapu tadayjay adalin tayo. Anya adalin tayo iti Sabbath school lesson tayo kakabsat. Nga naipungan wenno ti source na ket iti sao ni Apo Dios. Iti Bible. Tinulungan na tayo daytoy quarterly tayo. Tapno iti pundasyon tayo, iti panagbiag tayo. Iti source iti iyad-adal tayo ket iti sao ni Apo Dios. Dayjay ti kuna tayo ka grounded in the Bible. Gapunta adda tayo nga naig batay iti pamati tayo iti sao ni Apo Dios. Gapu iti panagadal tayo iti sauna. Naikan tayo kakabsat iti misyon. We are now focused. Kit gapu takanayon nga ni Apo Dios or-ornungan na tayo. Nagbalinan nga ko na tayo integrated for mission. Sikaken iti siya sa dinuman iti ayan tayo. Addan dayjay ayat tayo. Nga makipaset tapno dayjay trabaho ni Apo Dios ket umalis to iti pannakailipas na. Ket inton no mailipas addanton dayjay dakkel nga inanama tayo. Nganya umayen ni Apo Jesus iti may kadwa. Umay na tayo alaen. Iyawid na tayo iti pagarian iti Ama nga naisaganan dagiti pagtaengan tayo. Dayjay kumagabsat iti ayan dayjay ragsak tayo itata. Isu nga iti panagiinadal tayo. Umay dayjay dakkel kakabsat nga panaggili ko kadaytoy nga oras. Itata normal pas ur-urayak tumanen into numay nga lawas. Tapno agkakadwa tayo manen. Iti tunggal oras iti panagkakadwa tayo. Umay dayjay nalawlawag nga panakakita tayo nga dagiti mapaspasama ken iti aglawlaw tayo. Ket ison iti mangipakita nga dayjay aldaw ng ur-urayan tayo nga aramiden ni Apo Jesus dayjay karina ket umasideg nga umasideg. Kasjay kumamit kakabsat dayjay umay nga dakkel apan nagpamati tayo dayjay kanayon tayo nga ibagbaga. We have this hope. Rumubrubrub. Ket gapu tasika sa diino man ti ayan mo sikan dayjay silaw nga usaren ni Apo Dios. Rumanranyag met, lumawlawag met, iti lubong apag bibiyagan tayo. Dawatek kakabsat nga agkararag tayo. Bendito nga Diyos, amami nga nailangitan. Agyaman kami iti daytoy nga oras. Ngayon mo kada kami ama. Tapno iti panagmaymay sami. Ket adalin mi daytoy nga lesson nga isuti at adalin mi kadaytoy nga lawas. Tapno Diyos intunno pan kami iti iglesia. Sa dinuman apakpanan mi intunno maing aldaw panaginana. Addan tumet dayjay tarigagay mi nga makipaset. Gapu tasika iti nang bendisyon kada kami. Bendisyon ng marudo Diyos daytoy nga lesson ngayong kamadalen. Baban ka di ti Santong Espiritu idalan na kami. Itinagan na po Mesos. Amen. At datayon kabsat iti lesson number 12.
Iti title na panangibingay kenkwana, sharing Him. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Isaiah 50 versikulo 4 na isurat ket basaen tayo. Ni Apo Hioba inted na kanyak iti dila dagiti nasursuruan. Tapno maamuak kumano kasano iti pamanagpapigsa kadagiti nabannugan babaen kadagiti sasao. Isu iriing biniggan bigat. Isu iriing na iti lapayag ko iti panagdengeg akas kadagiti nasursuruan. Dayti may isang parikot. Anya di parikot. Idbaon na tayo ni Apo Diyos. Deje ko na tayo nga the Great Commission. Inka, una na. Anya deje parikot. Deje parikot kayat tayo nga agkitakit. Tapay, akas ken ni Moses, idi nga inayaban ni Apo Diyos. Tapno agsubli ijay Ehipto. Tapno apan na nga iruar iti ili iti Israel. Babaen iti man nakabalin amin nga ima iti Diyos. Anya iti kunana ni Moses, Apo sa anak analaing ngagsaw. Kasyamat iti kanayon kakabsat nga pambar tayo. Kasyamat kakabsat dahi kanayon nga irasun tayo. Saanen nga direkta nga makitungtong ni Apo Diyos kanyam ken kanya. Ngaminton no adda iti trabahuan iti iglesia. Sa dinuman nga iglesia iti pakikamkamangam. Ket nag-decide kayo nga mapangkayo iti maysa nga paset dayjay nga teritoryo iti iglesia. Question. Mano iti siraragsak amapan? Mano? Adalat ta dayjay agkitakit. Adalat ta dayjay mangited iti rason. No daduma dayjay rason ket awan iti tiyempo. No dayjay iti rason tayo agbibiyahe manipod iti Ilocos nga mapan iti misyon. Agreportak iti Artacho idi. Dayjay nga gundaway naglugan na iti bus. Dayjay Dominion bus. Ket iti terminal da ijay San Fernando. Idin nga sumbrek dayjay bus ijay terminal. Nakita launay iti maysa nga nagdakkel nga pakdaar. Inkabil da iti one hole nga kartulina. Ket nangalada iti maysa nga dakkel iti linyana nga marker. Ket kunana dayjay hangkong malipatan. Kunana, apay-apay nga kan ita ket dumawat ka kanya. Itiningkabil dayjay diyan nagsaon ni Apo Diyos. Iti katungtong na dayjay ang nangbasa, kesyak dayjay nangbasa. Ti kunana ni Apo Diyos, apay-apay nga makitungtong ka kanya, dumawat ka, makipagpakaasi ka kanya. Ngem idi, kunana, siyak iti makitungtong, makipagpakaasin ka, ken ka, sa anak pulos, adiningeg. Kadaytoy kakabsat nga panagiinadal tayo, panagkikinnamayet. Again, adati duwa nga partis na. Siya, ken ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos katungtong na. Lodaduma, iyaleng-aleng ko, tanakadado iti rason ko, nga saan ko nga ikan,
iti panawen nga ag maysa kami tapno dayjay apan nakikayamet mi iti maysa ken maysa dumakkel ket dumakkel. Saan ko nga ikan iti panawen? Amangan kadayjay ataraon nga isu iti sauna. Inadal tayo, nutrition. Saan ko nga ikan iti panawen? Nga ugasan na kadagiti basbasol ko. Dayjay ti ko na tayo nga panagbabawi. Saan ko nga ikan iti panawen? Nga dayjay alawag iti ayat na sunshine, ket isu iti tumulong kadayjay panagdakkel iti panakikayamet ko kenkuan. Sa anak nga nagtaltalek kenkuana letter T. Ket saan kumet nga ikan dayjay salunat iti panakikayamet ko kenkuana gapu iti karkararag. Dayjay letter A. Namuan tayo nga iti breath kararag isu iti anges iti biag tayo. Kakabsat ko ni Apo Diyos in Karina. Denggan nyo dyan baga ni Isaiah. The Lord has given me the tongue. Inikanak iti dila dagiti nasursuruan. Kunanan ni Apo Diyos kay ni Moses, Moses, sino aya iti nangaramid tadilam? Siyempre ni Moses amo nakit ko na Apo sika. Iti aramidem to Moses, agnanga ka. Ket ikabil kunto deje umisu asao di tadilam. No alaen tayo nga ro, the tongue of the learned. Sino ti akin dila dayan? Deje professor tayo, wen mabalin. Deje pastor tayo, wen mabalin. Ngano iti sao ni Apo Diyos iti basar, iti pananginterpretar tayo, dahito memory verse tayo. Sino iti nangaramid kadilam ni Apo Diyos? Sino iti mangikabil iti balikas di tadilam ni Apo Diyos? Sino nga rod dayjay dila dagiti nasursuruan? Dayjay anang sursuro. Kanyam ken kanyam nga ni Apo Diyos. Iti kayat nga sawen kakabsat, intun no nakasagana tayo nga mangibingay kenkuana to share Him. Ket mapang tayo babaen iti panagtudyo tayo. We go with an obedient heart. The Lord will bless us. Kitain tayo kabsat iti lesson tayo. No kasano dayjay panangibingay tayo kenkuana alam nyo manen dayjay papilyo kabsat. Tapno adalang tayo, tatadadalang tayo share Him. Kitain tayo, dayjay nga kari ni Apo Diyos. Umuna, no kasano iti panangibingay tayo kenkuana. Tapno maagdaana iti dumakdakkel apan nakikayamet ken Apo Diyos. Masapul ang makipasetak iti panakaikasaba iti Ebanghelyo. Idi daytoy nga bulan, inayaban na kami iti Mountain Provinces Mission. Ket aday dayjay face-to-face nga workers meeting da. Iti kayat ko dyan nga naramid da. The pastor upload, ken digiti kaduan ng administrator, ni Pastor Jimuel, ken ni Brother Oliver, ken ni Pastor Andres Balas, akas ministerial secretary. Pati asawa kakabsat, dagiti kakabsat tayo nga trabahador dyan. Ordained pastors, regular pastors, intern, global outreach workers. Inraman dapat ubing. I like them. Ket
ijay nang rugi kami iti Lunes, ingana iti Martes. Iti pagsayatan na naglamis iti bagyo. Ngem agrugi kami iti alas 4:30 iti parbangon. Adan tumanen dayjay midday, adan tumanen dayjay early evening worship na. Hanunay nga hektik kakabsat dayjay panangikabil da iti workers meeting da. Siyak iti dinawat ni pastor nga balas. Ket inbaga na dayjay concern na. Iti pagsayatan na kakabsat. Iti inbaga kadigiti kakabsat tayo nga trabahador iti mountain provinces. Kunak, Pastor Upload, Pastor Balas, your concern is a worldwide concern. Apay ko na isang sangayan tayo gamin. And then I went to the prophecy. Kunak, datayo ije may ikapito nga stage iti iglesia. Nidayay, Laodicea. Dayay kababalin iti Laodicea, kababalin iti membro, kababalin met iti pastor. We are lukewarm. Ket iti kayat ni Apo Diyos, babaen iti ayat kenti kaasina, balbaliwan na tayo. Ito'y makipaset. Iti inaramid ni Kapsat, sakbay iti pangaldaw on Tuesday, we made a commitment through dayjay Lord's Supper. Ket inpakita mi nga babaen ti sauna Apo Diyos. Iting kabil ko nga title na The Power for Mission. Taintun makipasat tayo iti amisyon ni Apo Diyos adda iti karina. Anya tayo iti karina? Masarakan iti Matthew 28, 18, 19. Matthew 28 verses 19. 18 and 19. Kunana, then came Jesus to them and said, daytoy kalpasanan iti panagungar na. Inbagana kadigiti adalan. Amin apan nakabalin iti lang iti langit ken ditoy daga na ited kanya. All authority. Itatan sana inbaga dayjay misyon. Dayjay ti kanayong ibagatay nga Great Commission. Ngarod, in kayo, anya misyon tayo, in kayo, make disciples of all nations. Iti ayan ti territory iti iglesia, isu iti pagrugyanan tayo kapsat. In kayo, iti Jerusalem, Judea, Samaria, ken iti ruar iti misyon. Nukas jay iti aramiden tayo. Dumadakkel dayjay teritoryo tayo. I'll give you an example. Kasala ko maijay season, manunga distrito ti season itatan. Adadua. Ayan na dayjay Jerusalem idi. Iji Artatio. Tapay, ijay iti nang ipatakderan ni Apo Diyos dayjay eskwelaan. Northern Luzon Adventist College, idi Northern Luzon Academy. Gaputa dijay ti ayan dayjay eskwelaan, ijay met bangir balaso ti kalsada, isuti ayan iti headquarters iti Northern Luzon Mission. Idi, buklin na digiti nakadado nga probinsya. Manipod ijay, inrugidan kakabsat, inrugin iti misyon, adim makkel. Idi, adan dayjay ririyat,
adan iti esperansa, adan iti asan sur, adan iti asan norte. Nga nga imadayo tapay, inala da step kakabsat, ije tinga, da ije artatso. Ganang imadayo. Ada sagunto, adje bantay, pimilapil, ada pa yun ije kilo. Apay kakabsat, gaputa kas jay itinaramid. No arigan na kuma, anya, iti ayan ti silaw, ije artatso lang. Itatanda jay silaw, inpan iti iglesia, ije ririyat, ada silaw ije ririyat. Inpan ti iglesia ije sagunto, dati silaw ije sagunto. Inpan da ije asan norte, asan kadigito da dumapay. Would you imagine, idi may salaeng iti ayan iti silaw. Itatan, adan iti nasurok, nga sangapulo ng iglesia, nga adda iti naranyag silaw na. Daytoy day mission. Apan to make disciples, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Spirit. No kitaan tayo dito kakabsat, gaputa pan nakikayaman. Tapno dumadakkel dahil pan nakirelasyon tayo. Madlaw yu kadi nga unag ti iglesia yo, dagijay padayo nga nagagat. Nga no adan iti misyon, isuda iti padayo nga naagawa. Madlaw yu kadi nga dagijay nga kapadayo ang nagagat ang makitrabaho. Isuda dayjay narangay iti pan nakikayamet da, dayjay relationship da kanapo Diyos ket si bibiyag. Madlaw yu kadimet, nga digijay kunatayo nga, no addan dayjay intayo, ijay espiritu da inkayo. Kitain yung kapsat, the mission of the Seventh-day Adventist Church is to make disciples. Who can make them disciples? Disciples, kung sika nga inaramid da nga disciples, agbaling ka nga disciple making dayjay siya. Idi ada kami ije bagyo, iti inadalmi may panggap ka daytoy. I am analyzing, the title, Analyzing Jesus' Method for a Successful, dahil ti panangibingay iti sa una, in our culture. Iti panang-introduce ko kabsat, iti CAR, dahil teritoryo iti Mountain Provinces Mission, buklen na iti naduma-duma nga probinsya, ada iti paset iti Ilocosur, ada iti paset ti Abra. Ket daytoy at teritoryo iti Mountain Provinces Mission kuna. Dagitoy digitay ethnic groups tayo. In general kuna tayo nga digiti agigan iti teritoryo yo ket igurot. Now kuna i-apply tayo. Anya ti inadalmi kabsat, dayjay ing kayo ikabil tayo amana, ing kayo agbaniit. Dati kunanan ni Apo Jesus, idayaban na da Pedro, come, follow me, katapay, kat aramidin kayo, nganya, fishers of men. Ada kakabsat na di prinsipyo nga inadalmi, tapno may aplikar tato, tati misyon tayo, the mission of the Seventh Adventist is to make disciples. Kuna, a successful fisherman, sino? Sika. Ganito siya. Hanan nga di ka papastor workers iti MPMT katungtung ko, no di ka di iti ka-classic, sika ganito siya. Masapol nga amon tayo, di klase iti lamas, nga kayat tayo, nga apan baniitan. Number one. Saan tayo kakabsat nga
No daduma da jay inbagak ka di jay katrabaho ni jay. Kayat tay gamin da jay copy-paste. Anya jay copy-paste. Mabalin nga da jay nanggag tayo nga nga saba. Ay nagpintas da ito ikuna tayo. Kit ipakat tayo iti lugar nga saan nga isu iti pakaipakatan na. Number 2 kuna, amun tayo deje sima nga usaran tayo apan nagbaniit kada deje kayat tayo nga baniitan. Deje sima is dependent kada deje lamas. Mawatan yung kapsat. Mikatlo, amun tayo deje apan nga usaran tayo tapno babaniitan tayo deje kayat tayo nga baniitan alamas. Now let's put it in practical. Itintig ko gamin nga background kakabsat ket kasto. Idi napan kami ije vegan. Idi adda iti nagdakkel nga putot iti amyanan alaod iti iglesia tayo ije vegan in the compound of the church. Napuno naplagan iti balangeg kangkong. Kuna kada di Manong Marcelo nga bugay. Manong kuna kasano kadalom na, hindi kitaan na. Sigurado pastor nga hanggang nga malipos hanggang malmas. With this assurance, dahil sumarunong nga bigat ng alak iti kumpay kenbuneng ket apang ko adinalusan dahil putot. Idinadalo sa akon nga nganin agligsa sumitnget iti malang. Anya nadlaw ko, nagadu iti lamas na. Tauray di daldalusak, nagadu iti lumabas ije uneg, hidanog jayan tisakan. So we decided nga isu iti kasala recreation me, agbaniit kami. Ngam awang paymet, dayjay instrument nga panagbaniit. Kabigatan na, napanak ije vegan, diyan ti palengke, early morning. Adda iti nakalukat nga merchandise store. Iti napanak, iti akin ko inchi. Denggan nyo, dahil dialogue me, akas ipan ng istoryak, kadigay trabahador ni Apo Diyos iti Mountain Provinces Mission. Gumata man iti sima, unak kadigay inchi. Biling ako ng, una na di inchi, anong klaseng isda gusto mo huli? Naku, apay nga. Una na, now he was calling me. Sursuruan na kon. Una na, gamin, dayjay sima, depende ka dayjay lamas. Or very good ko na. Dilapia ko na. Sumarano nga sa lutsud na, anong size gusto mo huli? Iso nga, agilat kakabsat, digiti kakabsat tayo, ijay trabador ni Apo Diyos, MPM, tako na. Apay-apay, nga iti mabaniitan tayo, result iti crusade tayo, iman digiti ubing. Apay nga digiti fingerlings. Gaputa dayjay method, iti panagkasaba tayo is targeted to fingerlings. Anya iti panakirugay na. Kunak ka dayjay taga Mountain Province, dispensary nyo, director iti children's ministry. Dayjay dakes ka di kakabsat nga iti aramidin tayo ket adda iti Vacation Bible School saan? Dakunanan ni Apo Jesus. Anya, nga digiti babasit ko ding, they are also precious souls as candidates for heaven. Gapu ka daytoy kakabsat, makita tayo. Nga adda kumaday dakkel apan ang review tayo, dayjay apan tayo apan nagaramid iti misyon, kayo na. Sursuruan tayo, nga kitaan, dagijay lamas, akayat tayo, nga iyawid. Sursuruan tayo, no kasano, nga dayjay apan. Unak no daduma dayjay doktrina tayo, kat isu iti mangyabog, kadigijay alamas. Anyarami din tayo nga rod, unak kadigijay kakabsat. May sa iti conclusion ni. Kunana ni Apo Jesus, remember,
inton no maitag-ayak, I will lift up, guyo-guyo, digiti tao nga umay kanya. Addan di authority, nagapu kinapo Diyos. Mikadwa, tapno maadanak iti dumakdakkel apan nakikayamet ken ni Apo Diyos. Masapul amang isuro ak iti maysa nga agbalin nga adalan. Subyan tayo. Matthew 28 verse 20. And teaching them to obey everything I have commanded you. No daduma, maamak tayo kakabsat nga isuro digijay a doktrina tako na tayo ka isuda lapad, no? Tungtungtong kami, kaday may isang worker diyan ni Pastor Quirino. Kung sa kangay pastor, kuna. Kati ko na nakasto pastor niya sandag diyan. Ket agalisto ka, naalisto da ito. Nga pastor, uwang pastor. Kati ko na, kitaan tayo gamin, dayjay urnos, dayjay panagisuro tayo. Mapantay ngagpaisoan niya. Anya iti umuna nga iyadal mo ni Apo Jesus. Iti series ko ngang kanang kabsat ni Apo Jesus, I am the good shepherd. Masapul nga, ijay ayan iti pangasabaam, you will have to establish nga digijay nga kakabsat nga imay ngagdengeg, awaten da nga isuda di karnero ni Apo Jesus. Tano, inawat dan nga isu ti karnero, wenno isuda ti karnero ni Apo Jesus, ket isuda ti rason nga ni Apo Jesus nga imay, ket isuda ti rason nga ni Apo Jesus umay tumanen. Kabsat ko, anyaman nga ibaga, dayjay a pastor ni Apo Jesus, kadigitoy a karnero, gaputa isudan ket karnero, suruten da. Ngem gaputa sa andang nga isu iti karnero, isuda iti kalding. Iti Matthew 25, duwalaeng, umayto ni Apo Jesus, pag sinain na digiti nasyon, kabil na ti kanawan na digiti karnero, iti katigid na digiti kalding. Ni kaanuman, nga digitoy a kalding, suruten da dayjay pastor. Tapay, digiti laeng karnero, iti makamu iti boses dayjay nga pastor, ket suruten dayjay pastor. Ijay pangkasabaam, kabsat ko, ijay papanan tayo, naurnong dagiti tattao. Hantay nga mo. I don't know no sino nga dagiti agdengdengeg, dayjay karnero. Ngem iti kunak kinapo Diyos, Apo amum dagitoy, pangaasim ayabam isuda. And when they have already accepted, believed, nga isuda dayjay a karnero, anyaman nga ibaga ni Apo Jesus da isu iti naimbag a pastor. Anya, pagbalinan na, dayjay a karnero, no addanton ti ibaga, dayjay a pastor, gapu iti panangusar na ken kakabsat, umay dayjay spirito iti panagtudyo. Obedience. Ijay umuna a Pedro, Kapitulo 3, 8 ingana 15. Inikan na tayo iti tips. Dadi kita'y libro niya, tips of doing it yourself, DIY. Dito'y ibagana mo iti tips. Anya digijay, nga ibagana nga importante nga mamantayo. Number 1, build friendship. Dahil papanam, intun no agayim kayo, nalalakam akatungtong. Friendship. Mikadua, gaputa agayim kayo, kararag. Kararag ka. Apo, budno nga mapanak, awan iti panakabalin ko, kunana, di espiritu, ngay baon na po Diyos, inka, siya ti makiadakin ka. Agsipod ta agayim kayo, agtungtung kayo kakabsat, in a natural way. No kasano dahil panangidaldalan ni Apo Diyos iti panagbiagyo. What is that? Sika nga kabsat ko siya,
will give testimony ti kinaimpag ni Apo Diyos. Dahil gayim mo makita na day panagbiag mo. Kit ko na dayawak ni Apo Diyos iti kinaimbag na kanyam kabsat. Kasi you let him share his experiences. And then try ways for your friend and the church to be connected. Nadaduma sa anong maimbitaran asigod. Ngaminton no umayan ije o nagtiglesia. Kat makita na nga dayjay nga iglesia nga ayan mo itata. Let us make the church a wholesome church. Nga into no umay kagabsat dayjay agayim tayo nga inimbitaran tayo. Dayjay umunang impression na kadayjay church nga ayan mo nga nangimbita. Iti desisyon na ikan ni Apo Diyos dayjay panagiliw nga agsublimanan. Ito no nagawi dun, Apo gyaman ak kadayjay akapadasak ko na. Sigsigaan na. Dayjay papan mo apanangawis manen kenkwa na. Ket nakasaganan nga umay. Let him read Bibles. Ito no mapantayo. Iti sao ni Apo Diyos, iti importante. Tapay, adapan na kabalin na. Dagajay sa ludsud na, masapul ang masungbatan ditoy. Into no adaday di baro alawag, nga itid mo kenkuha na aggapo ditoy. And let God, through the Holy Spirit, nga isuti ng itid kada ito nga Biblia. Talk to your friend. Di mo ton nga mo. Sa lutsudin nanton, apay kasanukap gayim ko, iti panag-aramidag tapno, agbalina meten akas kada kayo. That is baptism. Ijeton, no nabautisaran, gaputa sika iti inusar ni Apo Diyos nga nangawis ken ko anak ko na nagayim, adagayim mo, ada. Anya day kay mo di kapadasam, agbalimag nga kapadasan jagayim mo. When, apan kayon aduwa sika, kanday di baro nga membro nga gayim mo. This is disciple making. I am not discouraging fishing of fingerlings. No. Tapay, kuna na Apo Jesus, dagiti ubing, they are also candidates for heaven. Ngem narigrigat nga aramiden dagiti ubing nang nangruna kabsat ko, no saan ana iraman dagiti naganak na. Imagine, nabautisaran ko ma. Into no nagsublin na idasar ijalamisaan dayjay nasursuro dayjay ubing nga saanen ang mairaman at araon digitanak ni Apo Diyos. Kabil mo, sigod nga mangmanganda iti maiparit makarimon. Ang subli dyan. Is that the problem? It's a problem. Ngam ni Apo Diyos, manakabalin namin. Denggan yun di kunana ni Ellen White. Those who reject the privilege of fellowship with Christ in service reject the only training that imparts a fitness for participation with Him in glory. Share Him. Awang kumanday jay kababalin tayo nga agkitakit. No di gaputa dayjay narik na tayo, nagbalinin, akababalin tayo nga dayjay pan nakikayamat tayo ken Apo Diyos ka dumadakan. Ti iglesia tayo kuma is a church. Ngagbalin nga kuna tayo nga evangelism center. Maudi nga paset ti lesson tayo. Tapno maadaanak iti dumakdakkel apan nakikayamat iti Diyos. Masapul nga agtalekat kini Apo Jesus. To have a growing relationship with God, I must rely in Jesus. Dahito yun kakabsat, dahito pan nakabalin. Here is the power. Kunana ni Apo Jesus, si Matthew 28, versikulo 20. And surely,
no inbaga na dayjay surely. Kakabsat, awan duwa-duwa, awan bidot, awan mistake. Anya dayjay nga surely. Di kunanan ni Apo Jesus kakabsat. Basahin tayo iti Ilocano. Kunana, 28 verse 20. Minarkaak kakabsat. No, alam nyo, tibibiyak niya. Minarkaak. Apay, kunana, nga isuruyo kadakwada nga aywanan da dagiti so amin na bambanag nga inbilin ko kada kayo. This is the power. Ket adtoy addaak kada kayo nga agnanayon agingga iti panungpalan iti lubong. Intun no anya ti lesson tayo share him. Intun numapan tayo tapay addan ni Apo Dios kada tayo. Dayjay ayat nan. Ket intun numapan tayo. Dayjay inbagana ni Isaiah. Amangan nga di mo pa'y amo ngem intun numapangkan ko na ni Apo Hioba inted na kanyak idila dagiti nasursuruan. Dayjay nga baniitam ni Apo Diyos tunti makam. Ited na dayjay dila iti nasursuruan kanyang kabsat ko. Ket intun numapangkan addan dayjay apan nakabalin. Anya dayjay nga apan nakabalin nga ni Apo Jesus adda kada tayo. Surely I am with you always. Daytoy kakabsat ti kapadasan ti iglesia intun no makita da dayjay presensya ni Apo Dios iti misyon apan nagtrabaho da. Iti umuna a Pedro kapitulo 3, 8 inggan na ti 15, agbalinan a reality, agbalinan na kinapudno. Anya dayjay? The church will be in one mind. May san. Into no may ngatawan iti theme iti worldwide church, one voice. Ngem iti team tayo iti continuum lima nga tawen integrated formation agmay san. Mikadwa, dagiti kamkamang dayto nga iglesia sa dinuman iti pakikamkamangam. Sa dinuman apakikamkamangam. Iti bagana addanton dayjay na tayo iti kasapulan iti maysa ken maysa. Will be sensitive with each other. Mikatlo, addanton dayjay spirit dayjay kuna tayo nga brotherly love. Panagsisinakit haan nga agpasakit ka. Not hurting each other, but dayjay nga ayat ket addan nga mangkalub, mangpapigsa, dayjay panagkikinayamet tayo nga agkakabsat. Itimbagana, ket nung addanto iti maysa akabsat ijay nga iglesia nga nagbasol. Dayjay nga ayat nga inted ni Apo Dios. Mangted kada tayo ti asi, mangted kada tayo ti parabor tapay ti ayat kaluban na digiti babasol. Mariknantun kakabsat nga dayta nga iglesia. Adantun dijay spirit of humility. Awantun dijay kakabsat nga agpipinlangato no anyaman tinadanon da. Share him. Ag-exercise tayo kakabsat. Amun tayo nga ti exercise, mangted iti nasaya at apanagbiag. No, dito masalutsudin na kanya, Pastor, manutawan mo, God is good. And all the time, God is good. I am 76 years old. Gangan nag-77 na. Anya sikreto. Di sikreto kakabsat. Dahito share
Him. Exercise. Spiritually, awan iti aldaw nga bakanti ak. Kita dayjay imay ni Sherwin ko na daytoy basit nga kwarto nga yan kung ag-shooting kada itoy nga makitungtungtong kada kayo. This is the room of Sherwin and his family. Basit nga kwarto. Nakita ni Sherwin dayjay basit nga whiteboard ijay. Kuna na, Daddy, sobra naman ang appointment mo. No, kas pangrigan ko June 4, NLM. Sumaruno nga Sabado, Pugo Cecilio. Sumaruno nga Sabado, ijay Carino. In between, adapay di training na. Sumaruno nga Sabado, napan kami ijay Pasay. Ta-graduation, dahil inauna nga apo. I call her princess. Anyaman tinted ni Elisil, kanisali nga nagan na haan nga agbalbaliw, dahil nagan, dahil apo kanya. She is my princess. Sumaruno, da kami di apayaw. Sumaruno, kuna hanggang mabanog, Daddy. Mabanog. Ngem, the Lord sustains us. Dahito iti iglesia ta. Anya naadal tayo. Naadal tayo nga dayjay inted ni Apo Jesus nga kuna tayo the Great Commission. Nga isu iti misyon iti iglesia. Nga inton numapang tayo. Nga ibingay isuna kadagiti gagayem tayo. Share Him. Anya mapasama. Umuna. Dahil pan nakikayamat ko ken ni Apo Jesus nga nangibaon kanya. Dumadakal. At dahil ragsak tayo. Nga niya, our preaching must make disciples. At daragsak tayo nga niya, siya ken sika, may isa nga disciple nga naragsak nga mga ramid kadagiti sabsabali nga agbalinmet a disciple. Naragsak tayo ken agbaligi tayo tapay. Inikan na tayo ni Apo Dios iti dila adila digiti nasursuruan. Learned, the tongue of the learned. Ket inikan na tayo dayjay pan nakabalin. Anya dayjay. Dayjay Karina, lo, I am with you always. Intun numapan tayo. Dayjay nga presence ni Apo Dios isu iti makiadda kada tayo. Sika ko makabsat ko kenti iglesia apakakiamkamingan. Let's start it. Sika dayjay Sabbath school class care group mo. Agbalin ko nga active in sharing Him. Gati-gito nga bendisyon, ngayon ka rin ni Apo Diyos iti leksyon tayo. Agbalin to nga pudno kanyam, ken iti iglesia. Agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos, agyaman kami ama. Gapu tayo ayaten da ka. Gapu tayo ayaten mi iti anak mo. Agtulnog kami kadagay panangibaon ni Apo Jesus kada kami. Patsin mi iti karim. Akas diyan baga ni Isaiah o ama. Ngayon tun numapan kami. Ited mo iti dila tinasursuruan kada kami. Nanumo kami. Nudaduma nakunang kami. Gamgapo iti kinasirib mo, Diyos. Laeng intunno agtulnog kami nga apan mi nga ibingay detang ayat mo. Ama, dayjay apan nakabalin mo, you are the all-knowing God. Ited mo matan kada kami. Dagiti narikot nga salsaludsod, nga saan mi pulos, nga maamuan ti sumbat iti bukod mi. Ama,
si kanton babantisan tong espiritu iti manglukat dagiti panunot mi mangited ti umisu nga sao nga dumanon akas maysa nga bukel ti ebanghelyo kadagiti kakabsat mi. Babaen met lang daytang ayat mo. Agrusing dumakkel ket burasem to dayjay nga espiritu nga inted mo kadagiti sabsaban. Bendisyonan mo Diyos dagiti kakabsat. Bendisyonan ti Sabat School Class na. Bendisyonan ti Iglesia. Maminsan pa'y dawatin mi Ama iti na isang sangayan nga panakabalin iti panangagas mo kadagiti kakabsat. No adda pa'y laeng dagiti kakabsat o Diyos. Nga adda iti sakit da, pang-asim, pag-asam isuda. No adda dagiti kakabsat nga magmagna daw Diyos dagiti narikot nga problema. Kibinem isuda. No adda dagiti kakabsat Ama nga agsagsagaba itata. Yanyaman a problema ti panagyan. Pang-asim, saan mo isuda nga baybayan. Agyaman kami kada ito nga lesson. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Anya inadal tayo kabsat, lesson number 12. Kaya nangarong nga sawen, into no may nga lawas, adalin tayo yung maudi a lesson kada ito nga kwarta. Ay ayatin na kayo na Apo Diyos. Ay ayatin na kayo man. Akas di kanayon mi nga ibagbaga. Dahil di simpleng outline. Saan kung kahit nga ikabil kabsat ijay Facebook niya, ada chat group tayo. No kayat yung nga talaga nga agbalin apaset manang isuro, it is now a burden. Nagaduti umay, Pastor, please share to me. I-share ko. Ni Apo Diyos ay ayatin na ka. Naimbag nga rabi tayo kakabsat.